Да, çok dik. Hiç olmaz daha koyduk. Sure, Mohammed Shawots, maar die elle. Mohammed goed wel langs hoor. En Mohammed nog even een roelie schieten. Hier zeg Ha. Да. Короче, готов к труду и обороне. Garcia der ki o kudu. Tokomda isto. Wij is toch een dok. Nog tje. Nog tje. Weer sneller hoor. Ah, deydu mu? Sundui. Naar mijn dik recht houden deze. Oko halsa hakkıda. Nou, geen uur, maar dat is een goed dat. Waterlinie toch? Datos mu şey bu? Datos. Ha, yes, weer gist die. Question, how komt de jaker to soruyor? Причальный. Да. Wow. Yaş ki var. Evet. Şu. On poisse. Dikleri.